Bayaprok, masingni jorao hinkhe tangwi chini bokhorogo phopui phai eba khe dandruff phai, norok sai de man? Tei chwlarokni hinkhe tangwi khosai sengkhairok phai, but bwrwirokni hinkhe tangwi phaiya, norok sai de man? Hai, ang norokni bayap, Kokborok Amazing Fact. Chwng tini thik amo haino chini life ni related belaino interesting fact rokno no sai manlainai. Aboni bagwi norok gwdalwi tongdi ani o video bai paithak jora. Fact number 1, ringworm. Bayaprok, norokni bisingo kebo khaichuak thaijak rok da tong? Tongkha hwnkhe tolao comment khlai sadi. Ang khe kha khlaio, norokbo jotono waisa waisa le thaijak khna hinwi. But norok sai de man, tangwi chini sago khaichuak thai? Abo wngkha khaichuak kaisa fungal disease si, contagious fungal. Chini sago infection wngkha khe chini skin rok belaino motogo. A fungus rok chini skin cells ni outer layer o tongwi tongo. Hai khe boni life cycle rokno complete khlaio. Aphuruni jorao hinkhe chwng belaino motokjago. Abono ni chini kok bai hinkhe khaichuak hinwi hinjagwi tongo. Khaichuak rok kaisa borokni tei kaisa borokni sago dakti dakti no solowi mano, jodi skin to skin contact o phaikha hinkhe. Tei khaichuak gwnang chumjak ri chumrokno tei khoroksa borok chumkha khe bo solowi mano. Khaichuak rok kwbangma type ni fungus infection bai kheno wngwi tongo. Example, tinea capitis, tinea cruris, tinea corporis, etc., etc. Fact number 2, sweat. Exercise rok khaikha hwnkhe tei hard work rok khlaikha hwnkhe chwng jotoni sagono kolomtwi phaio. But norok waisaswk uansugwi rok de naikha je tangwi chini sago kolomtwi phai rok hinwi. Chini sago kolomtwi phaimani reasons hinkhe chini body ni temperature no control khlainani bagwi si phaio. Nwng exercise khai tongphuru nini body ni temperature overheat wngwi thango. Aphuru hinkhe evaporation ni through kolomtwi rok nokhorwi phaio nini body rokno kwchang khe tongrwnani bagwi. Chini skin o eccrine tei apocrine mungtwi kainwi gland tongo. Aro jagani no chini body high temperature wngkha khe kolomtwi secretion wngo. Tabuk hinkhe norok saimankha ble bayaprok, kolomtwi phaimani chini bagwi kaham si. Kolomtwi chini body ni temperature no si regulate khlaio. Fact number 3, dandruff. Masingni jorao hinkhe chwla wngthwng, bwrwi wngthwng, jotoni bokhorogo no phopui phaio eba khe dandruff phaio. Aborokno masingni jorao hinkhe angbo belaino tekto nangjago. But abo tamoni bagwi hai wng, norok sai de man? Aborokno twiwi ang Google hoite, Wikipedia hoite joto jagao no research khlai naikha. But aboni exact answer no ang tabok phano si manyakho. Baksa researcher rok hinkhe chongo je abo genetic tei environment factor bai si depend khlaio hinwi. Mane, basically winter season rogo hinkhe kwbang form wngo hinwi. Kaisa study o khe sai manjakha je abo sebaceous gland ni secretion se hinwi. Tei 2016 ni kaisa study ni mote hinkhe sai manjakha je phopui rok phaimani eba khe dandruff rok phaimani bacteria ni infection se hinwi. Propionibacterium tei Staphylococcus infection wngkha khe se amtwi wngo hinwi. Sana thangkha khe dandruff rok eba khe phopui rok chwngno aswk problem le khlaiya, but norok shampoo rok use khlaiwi aborokno control bo khlai mano. Fact number 4, hair loss. Kwbangma borok rokni no kwbang kwbang bwkhnai rok kogwi thango, basically bokhorokni bwkhnai rok. Bokhorokni bwkhnai kokmani no no alopecia hinjagwi tongo. Chwlani hair loss wngmani reasons hinkhe hormonal problem ni bagwi. But bwrwirokni bwkhnai kokmani reasons no hinkhe tabok phano kaham khe sai manyakho. But chongjagwi tongo fungal infection, iron deficiency, tei kaisa hinkhe hypothyroidism ni bagwi hai wngo hinwi. Bwkhnai kokmarokno bahai khe hamrwnai? Aborokni answer hinkhe norok doctor bai naijagwino bithi chadi. Ang norokno recommend khai manglak, tangwi hinkhe ang khoroksa doctor ya, aboni bagwi. Tei baksa borokrokni hinkhe chwraini simi si bwkhnai phurwi thango. Aboni reasons rok le tamo, norok sai de man? Aboni answer hinkhe chini bwkhnai 95% keratin mungtwi kaisa protein fiber bai si swnamjago. Jephru chini sago vitamin B12 obab wngo, aphuru hinkhe chwraini simino chini bwkhnai rok phurnani start wngwi phaio. Vitamin B12 obab wngmano no pernicious anemia hinjagwi tongo. Chini body o vitamin B12 kom wngkha hwnkhe chini hair cells rok belaino weak wngwi thango. Haikheno melanin production no belaino effect wngo. Melanin no chini hair growth tei color rokno control khlaio. Eumelanin tei pheomelanin no chini hair color rokno black color khlai tonio. Aboni bagwino melanin production rogo problem wngkha khe chwrai phuruni simino bwkhnai phurnani rok start wngwi phaio. Fact number 5, beard. Chwng jotono nuklaikha, chwlani hinkhe khosai sengkari phaio, but bwrwini hinkhe khosai sengkari phaiya. But abo tamni bagwi hai wng? norok sai de man? Abo wngkha puberty eba khe siklani jorao hinkhe chwlani hair follicle ni area o dihydrotestosterone mungtwi kaisa hormone secretion wngmani bagwi si. Dihydrotestosterone hormone no testosterone hormone si produce khlaio. Tei khosai sengkari achaimani rate no hinkhe genetically bo hinjagwi tongo. Mane, buphani kwbang khosai sengkhairok tongkha khe bwsani aro bo kwbang khosai sengkhari phainani belaino chance tongo. But bwrwirokni aro hinkhe testosterone hormone secretion wngya. Aboni bagwino borokni aro hinkhe khosai sengkhairok phaimani nukjakya. Hambai bebakno ani o video no paithak jora naitongmani bagwi. Ang kha khlaio norok ani o video ni through kisa le knowledge mankha hinwi. Norok tola o comment khlai sadi, norok oroni bisingo bo fact no jotoni se kaham nangjakha. Tei norok salbrum no omo hai Kokborok scientific tei educational amazing fact nainani muchungkha hinkhe ani o channel no subscribe khlai ridi, video no like khlai di, tei ani o video no joto Tiprasa ni oro bo share khlai ridi. Norokno belai belai kheno hambai.